Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн йышӑнӑвӗпе килӗшӳллӗн резерв фончӗнчен мӗнпур регионти социаллӑ пулӑшу паракан учрежденисене тытса тӑмашкӑн 350 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. Чӑваш Республикинчи социаллӑ пулӑшу паракан ҫуртсене тӗпрен юсама 10 миллион тенкӗ килӗ. Пӗрер миллион ытла Йӗпреҫри, Карапай Шӑмӑршӑри психоневрологи интерначӗсене, Йӳҫкассинчи инвалидсен ҫуртне кайӗ. Икшер миллион тенкӗ Калининри, Шомикри психоневрологи интерначӗсене, Вӑрманкассинчи сывлӑха ҫирӗплетекен Вега социаллӑ центра. Укҫа-тенке мӗнле тӑкакланине Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ тӗрӗслесе тӑрӗ.